nokni hatio phaimani lamao lahar patimungo kwlai thwikha 24 omoni khoroksa Tiprasa, mung Nirmal Debbarma, tongthai Khowai Tulasikhorni Shambhu Bahadur amchaio. Patimungni yagulo puila bono Tulasikhor Hospital, aboni yagulo rohorjakha Khowai Hangkhor Sakham nogo. Patimung sangrong sal diporo Khowai Hangkhorni Talukdar Bari amchaio. Sangrong sal diporo Khowai Hangkhorni Talukdar Bari amchaio nokni hatio phaimani lamao TR01H 5041 marini khungsa bike lahar patimungo kwlaima bai thwikha 24 omoni khoroksa Tiprasa, mung Nirmal Debbarma, tongthai Khowai Tulasikhorni Shambhu Bahadur amchaio. Patimungni yagulo puila bono Tulasikhor Hospital, aboni yagulo rohorjakha Khowai Hangkhor Sakham nogo. Koktwmao saimanjakha, sangrong sal diporo Khowai Tulasikhorni Shambhu Bahadur amchaini Nirmal Debbarma mungwi khoroksa sikla TR01H 5041 marini khungsa bike bai khe nokni hatio phaimani lama Talukdar Bari amchaio lahar patimungo kwlaima bai belai krima singsa khe sago dukho manmani 24 omorni o Tiprasa. Logi logino Tulasikhor Sakham nogo tlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi rohorjakha bono Khowai Hangkhor Sakham nogo. Paithago Khowai Hangkhor Sakham nogo chokha bini langma. Nokni hatio phaimani lamao lahar patimungo kwlaiwi thwikha 24 omorni khoroksa Tiprasa. Thwimani patimungo khakama tei kwmangmao nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.